bati naba ma rongorongo man Bwanan Kiribati. E a tia te tiim man nanoaba i Australia, te MISE, ChildFund ao Green Living ni kawara kanton n te aono n Rawaki n te Tabati ae nako. E taku te rongorongo man nanoaba i Australia i Bairiki bwa ibukin rokon te tiim aio ikekei bwa e na karaoa ana maroro ma kaain te aba ni maroroakin baike a kainnanoaki irouia kaaina, tuoan raoiroin te ran, katabenaan tian te bwai ni karaoran ao kateimatoan naba te maiuraoi ikekei. Taian maroro ma te OIC iaon Kanton ao kaain te community ikekei ao e kunea te tiim aio bwa a kakareke nimaia te ran kaain Kanton man te mwanibwa are e mena i rarikin te mwaneaba are e ti kona n nimaki ngkana e kaburoaki ma e rangi n tarika imwin tuoakina irouia kaain te MISE. Te kanganga aio are e a kamatoa naba kanimakin te mitiin ran are e maiu man korakoran taai ke te solar are e na kona n onika te ran ae e aki kona n nimaki nakon te ran ae e ninimaki ibukiia kaain te abamwakoro aio. N te Kauabong imwain okiia nako Tarawa ao e reke ana tai te tiim aio ma kaain te abamwakoro ni katoonga te moan ran ae e itiaki are e reke man te mitiin ran are e kanimaki. A rangi ni kakoaua kaain Kanton ae a kona ngkai n nima te ran ae e mano ao n itiaki ao n anga aia karabwarabwa ae bubura nakoia kaain te tiim. E kairaki te tiim aio iroun ana aika mitina Australia nakon Kiribati ae David Yardley. E a tia te Kiribati Land Transport Authority ke te KLTA n taekinna bwa a karinea nanon te botannaomata n tauraoi n tirobaea ana kakamwakuri KLTA. Man te tai aio ao akea ana kaa ae a tia n urua te tua. E taekina aio te CEO n te KLTA ae Birimaka Tekanene ni kaineti ma te manongongo iaon te internet are ngkoa a inaomata ana kaa te KLTA n tei n taabo nako ao n aki kona n rokanaki ke ni karekeaki. E taku Birimaka bwa te tabo are e tei iai ana kaa n te manongongo aio bon akea taekana bwa e a tia ni katabuakaki iai te tei iroun te Kamitina ni Bureitiman ke te KLTA n aron are e katauaki i aan te tua. E taku Birimaka bwa e aki kona ni koro nanon ana kainibaire te KLTA ni kabuta Kiribati ke ni kabuta Kiribati i nanon te kawai ma te mauriaki ngkana akea ana nonori ao ana katamaroa te botannaomata. E nang manga waaki naba ana kabo te kirabo n akawa iaon Kiribati ae te Kiribati Fishing Sport Club nakon te Kaonobong ae imwaira aio, 5 n November. E taku te tia babaire n te kirabo aio ae Tikau Tamaire nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa e na karaoaki te kabo aio iaon rinanin ika aika itiua n aron te rakuika, te rakuriri, te ngimea, te nunua, te urua, te bwara ao te takua. E taku Tikau bwa a kantaningaki taan akawa ake a na ira buakon te kabo aio bwa a na otinako n te karangaina ao n oki imwain 5 n te bwakantaai imwain te katine are e na karaoaki n te Mary's Cafe i tabon Takoronga i Betio. Ai ana kaawa ni kabo aio te Kiribati Fishing Sport Club imwin butin te COVID. E a tia te reirei ae te Bakeauea Primary School i Kiritimati ni karaoa ana kabo n te tutuo nakon ana umwanreirei. E ribotinna te mataniwi n te reirei aio bwa bwaai ake a taraaki n te tutuo aio bon te katamaroa, te ununiki ao te bowariki. Aio bon teuana mai buakon ana waaki te reirei aio ibukin boutokaan te kakaitiaki ao te marurung nakoia ataein te reirei ao taan reirei. Iai noran te bitaki ao te tamaroa nakon umwanreirei ao riki n te ununiki imwin te tutuo ke te kabo aio. E a tia te tiro Semilota Maate Moaniba ni katueaki bwa te bonomwi n tia moti ae rietata ae boou ao te moan naba aine n taua te nakoa aio iaon Kiribati n te Kanimabong n te wiiki ae nako. E ribotinaki man ana aobiti te Beretitenti bwa e karaoa ana berita te tiro i matan kautun Kiribati ae Beretitenti Taneti Maamau. N ana maroro ao e taku Beretitenti Taneti bwa e rangi ni kukurei ao ni kakatonga ni kakoaua rineakin te moan Kiribati ao te moan naba aine n taua te nakoa ae te kabanea n rietata aio n te botaki ni kabowi iaon Kiribati. E taku te Beretitenti bwa e na teimatoa te tautaeka ni karinea te tua ao ni karinea naba mwaakan te botaki ni kabowi ao n tauraoi ni waaki ni ikarekebai ma te botaki ni kabowi ibukin karikirakeaia te botannaomata ao Kiribati ae bwanin. E a tia Reverend Tateti Tauma n rineaki bwa te moderator ae boou n te Ekaretia n Reitaki iaon Kiribati ke te KUC n ana ka-28 ni maungatabu te ekaretia aio are e a tibwa tia ni karaoaki i Betio. E taku Reverend Tateti nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa akea kantaningaan rineakina nakon te nakoa n te ekaretia ae rietata aio ma e karabwarabwa nakon te wewete aio are e kakoaua bwa e roko mairoun te Atua. E taku Tateti 50 ana ririki bwa e na kabotoa ngkai ana waaki iaon karikirakean te ekaretia ma boutokaan katiteboan te mwaane ao te aine, boutokakiia ataei ao aomata ake iai toaraan rabwataia ni mwakoron nako te KUC iaon Kiribati. Tateti ngaia ngkai ae e onea mwin te moderator ni kawai ae Reirei Kourabi are e a tia n taua te nakoa aio inanon te maan ae 8 te ririki. Reverend Tateti ngaia ngkai te kabanea n ataei n taua te nakoa ae rietata n te ekaretia aio. E a tia ana Ai Kamitina Buritan nakon Kiribati n taekinna bwa e na iremwe teutana manga kataan katean ke kaukan ana aobiti Buritan iaon Kiribati. E taku Brian Jones nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa tiaki te bwai ae e bebete katean ke kaukan te aobiti ke te embassy n te aba teuana ma teuana, ngkai a na rangi n tiraua baika a na karaoaki n aron kakaean te mwakoron aba are e na tei iai, karekeaia taan kateitei, ao bon te mwakuri naba ae rangi n abwabwaki. E taku Brian bwa n te tai aio ao e na tata kakawarakin Tarawa irouna ao e na roroko ikai 2 nakon 3 te namwakaina. Tiaki tii ngaia ma a na tatata naba rorokoia kaain ana tiim ni moa man te tai aei. E a kaman waaki reitakin Kiribati ma Buritan iraua te tienture n nako, ao iai tabeua mwakoron te reitaki anne aika a aki rangi n raraoi, ao tabenan te tai aei ngkai ngaia matan ke a na tia tei te Uea nakon Kiribati Bon kateimatoan te reitaki aio nakon taai aika a na roko, ao kakorakoraan naba itera ake a na rangi ni kakawaki nakoia kaain Kiribati. E a tia n tei ana aobiti Buritan iaon Kiribati ni karokoa 2006 are e a kainaki iai. E maeka Aonobiti Jones i Suva, Biti, ma e mena rabwatana i Kiribati n te wiiki ae nako n anga beeban nakoana nakon Beretitenti Taneti Maamau. A tia itiman kaain ana tiim te tautaeka n Amerika ni kitana Tarawa n te wiiki ae nako imwin tikuia ikai inanon te tai ae e aki maan ibukin kakorakoraan reitakin Kiribati ma Amerika. E taku te rongorongo man ana aobiti te Beretitenti bwa e reke aia tai kaain te tiim aio ni maroroakin waaki ma karikirake ake a kainnanoaki ao n tarai naba itera ake e na kona n anga iai ana ibuobuoki Amerika n aron bibitakin kanoan boong ao kakorakoraan kamanoan te otabwanin ao te marawa iaon Kiribati. E reke ana tai te tiim aio ni kaitibo ma te Beretitenti, Minitan te Cabinet ao aobiti ake maieta n tautaeka ao n anga bai naba ana reta te Beretitenti mai Amerika Joe Biden nakon Beretitenti Taneti Maamau. E reke naba aia tai ni kawara ana kauring Amerika n te kauoua ni buaka n te aonnaba n te Sport Complex i Betio ao ni kawenei aia uee iaona. Rongorongon te Betebeke. E a tia te bureitiman i Papua New Guinea are e bua ngkoa ni kuneaki ni mate. E kuneaki Senior Constable Nelson Kalimda irarikin te karaanga n te tabo ae Mangarima n te mwakoro ae Hela Province n tawanou n te Tabati. A kabanea wanua aia bong ni kakaea bureitiman ao tautia imwain ae a kunea rabwatana. E taku te komanta n te botaki ni bureitiman iaon Hela ae Robin Bore bwa e nang karaoaki ngkai te tutuo ke te post-mortem nakon rabwatan teuaei aio. Ma e taku teuaei aio bwa man ribooti ake a moani karekei ao e rangi ni korakora ikoakin mwangain te bureitiman aio. A tia uoman taan kanamakinaki ni katikaki n irekereke ma te mate aio, ao a karaoa naba ngkai aia kakae bureitiman ibukiia aman riki aomata ake a kakoauaki bwa iai naba irekerekeia ma te keiti aio. A tia ni manga moani kaokaki tiaati n tiritiri ni kaitara te mwaane are e kanamakinaki n tiringa te tia kareke rongorongo mai French Polynesia ae Jean Pascal Courard ke JPK, are e kinaaki riki iai n arana, are e bua rabwatana n 1997. E moan tiatinaki Francis Stein are e mataniwiia te archive iaon French Polynesia n te ririki 2019, ma e butimwaeaki ana manga tang iroun te bowi ae rietata i Buranti n te ririki ae nako, are e kuneia iai taan moti mai nano n aia kakae bwa a tia n uri tua n tain titirakinan teuaei aio. A tia taan moti aikai ni manga kamaiua aia kakae iaon Stein ma Miri Tatarata are raon JPK. A tia naaka uoman aikai ni kaai bukinaki n tiringakin JPK are e tuai man reke rabwatana ni karokoa te tai aei. E a tia te bowi ae rietata i Buranti ni kaotinakoa ana babaire bwa e na kona ana Beretitenti French Polynesia ae Edouard Fritch ni kateimatoa tauan nakoana ni Beretitenti ngkana e moanna ana bwaatei n te rinerine are e na karaoaki n te ririki ae na roko i French Polynesia. E katanoataaki te babaire aio imwin tangiran te kamatata mairoun te Prime Minister mai Buranti ae Elisabeth Borne iaon ana konabwai Fritch. I aan te tua ao e kona te Beretitenti n taua nakoana ti inanon uoua te term. E a tia Fritch ni Beretitenti inanon aua te ririki man 2014 ni karokoa 2018, imwin onean mwin Gaston Flosse are e kairoroaki bwa e na kerikaaki man te nakoa aio imwin motikan taekana n ana bure n aonikai. E a manga rineaki riki Fritch n te ririki 2018 ibukin te term ae nimaua te ririki. Rongorongon aonnaba. A tia aomata n atuni kaawan Ukraine ae Kyiv ni katei rain ibukin te ran imwin uruakin taabo ake a rangi ni kakawaki ni kabuta Ukraine n te Moanibong n ana missile Rutia. E taku te rongorongo mairoun te mayor i Kyiv ae Vitali Klitschko bwa e nakon 40% aomata iaon Kyiv aika a tiku ngkai n akea aia ran ao 270,000 auti ni maeka aika akea aia power. E taku Ukraine bwa 13 aomata aika a ikoaki n ana missile Rutia aikai. E taku Rutia bwa a taketeni taabo ake a mena iai ana tautia Ukraine n ana missile aikai ao ni bane n teke ana takete. A tia bureitiman ni mwakoron India ae Gujarat ni katikiia ruaman aomata n irekereke ma unganakon te buriti n nakonako are a mate iai 141 aomata. Aman mai buakoia aomata aika a katikaki ke n tauaki aikai bon taan mwakuri n te kambana ni kateitei are e karaoa te mwakuri n onobwai nakon te buriti aio n te kaawa ae Morbi. E 800 aomata ake a mena iaon te buriti aio n tain te Diwali ngke e unganako. Mai buakoia aomata ake a mate n te kabuanibwai aio bon ataei, aine ao kaara aika mwaiti. E tuai mani butimwaea konakina te Beretitenti ngkoa iaon Brazil ae Jair Bolsonaro, e raka iaon 17 te aoa imwin matoan Luiz Inacio Lula da Silva iroun mataniwin te rinerine ikekei bwa e moanna n rineakin te Beretitenti. E ribootinaki Jair Bolsonaro n nako ni matu imwin konakina iroun Luiz. A manga oai ngkai raraoma n ana aki kakarongoa Bolsonaro ngkai e na kona n aki butimwaea mwin te rinerine. E a tia teuaio n taai aika nako n aki naba kakoaua mwin te rinerine. Ao e a tia te mwaane temanna n tiatinaki n ana bure ni kataia ni kimoa te Speaker n ana auti n tei Amerika Nancy Pelosi ao ni kaikoaka kaain abana. E bukinaki teuaio 42 ana ririki n urua ao n rin nako n aia auti te taanga aio i San Francisco, California, n te Kanimabong ao ni kaikoaka Paul Pelosi n te aama. E ribootinaki teuaio ni kakaea Nancy Pelosi ngke e rin nako n aia auti, ma akea rabwatan neiei n te tai anne bwa e mena i Washington. Rongorongo man Bwanaan Kiribati.